Los Nkauj Ntxawm tuaj xyuas nyuj. Nkauj Ntxawm tuaj xyuas nyuj, Nkauj Ntxawm los pem ua hiav los Nkauj Ntxawm tuaj xyuas nyuj. Muab teb hle tseg xyuas hnav tsho tuaj. Teb chaws liaj qhua zoo nkauj tiag li na. Tsis zoo li thaum ub os. Muam thab ham nyob tim no, muam thab ham no. Tab sis tsis yog muam thab ham thiab. Lawv muaj ib lub hoob kas dab tsi ntim os. Kas tsis ntim os. Cov daj daj tsis yog mov. Ua tsob ntoo zoo nkauj pem yom. Txhob ntim me. Liaj qhua na. Tseem nyob ze ze lub niag dab tsi ne. Lub niag tsi saud na. Tseem nyob ze ze saum no. Thaj leem khauj ne, saum no thaj leem khauj lub saum no na. Saum no yog saum thaj leem khauj. Txawv tas tsis zoo ib yam thaum ub lawm. Xyoo 2004 ces kab ntawm no pem rau puag tom muam thab ham tom no ces tseem yog hav paj dawb xwb, tseem yog hav paj dawb los hav nras hav qhau xwb. Tam sim no ces tsev ncees ai zoo ib yam no xwb lauj. Kaub kaub na, kaub kaub nyob ze os. Kaub kaub laib na. Kaub kaub ces hnov lawv lub qha los ua ke nrov nrov ho mus cab no. Zoo nkauj tiag li os. Tam sim no yuav tsaus ntuj lawm, yuav tsaus ntuj ces, tsaus ntuj ces tsaus tsaus, ntuj los los nag thiab lawm thiaj tsaus tsaus zoo yam no. Koj tim no kev pais mus. Nws tsis to, peb ua si qaib. Nws tab tom mus saud ces tua ib pliag rau na. Nkauj Ntxawm tseem nce roob lawm. Nkauj Ntxawm tseem nce roob no, nce roob ua si ib teg mam mus tsev tsis tau tsaus ntuj no. Nkauj Ntxawm nce roob ib pliag. Nce roob ib pliag wb mus nyob puag saum roob yees rau nej saib. Tab tom los los nag, Nkauj Ntxawm nce tuaj txog saum roob lawm. Puas sab koj? Sab ntag. Nce tuaj txog qhov siab siab lawm. Puag tom no puag tom liaj qhua lawm, hoo yees xoo phauj. Tseem muaj neeg nco tau xab maim kawm hoo yees xoo phauj ne. Cov es kawm hoo yees xoo phauj no ces pom no ces yuav tsum nco txog xwb yom. Tim no ces zoo no. Liaj ntsuav xiav, zoo nkauj tiag tiag li peb lub teb chaws Moos Cab. Peb lub teb chaws Moos Cab tsis yog ib lub teb chaws dog dig na, zoo nkauj tiag tiag. Nraum no lawv hu tias nraum xoo phauj, nraum liaj qhua. Tso rov qab rau puag tod. Rov qab puag tod hoo mom. Ntaus npas deb deb tsis pom. Ntaus npas deb dhau nej tsis pom na, wb nyob ntawd wb thiaj pom xwb. Nyob ze hoo mom na, twg xav tuaj nyob ces tuaj nyob tau, tsom nej haus thiab. Hoo mom tsis ua neeg xav tuaj li os. Koj twb ua koj tsis pom thiab. Kuv lam nyob xwb kuv tsis paub li. Tsis yog, lawv hom phav, hom phav kab mab pas, hom phav kab mab pas, hom phav no xwb. Zoo nkauj tiag tiag. Liaj qhua zoo nkauj tiag tiag. Yuav tau tuaj zaum saum no txhua hnub li no thiaj tsis ntxhov ntxhov siab yom. Ntuj tom los los nag, ntuj tom pib los nag tshauv huab ces dub nciab zoo yam no. Puas lub puag tim, puas lub deb li tiag. Tsam no mus ces deb li deb xwb puas lub no. Puas lub deb deb os. Tim lub npas ne. Tsom tid mas. Los deb deb. Ntau npas muaj ib lub huam khauj rau nej nyob. Leem khauj. Leem khauj. Ua los vos. Tsheb na, tsheb no tau khiav nplog ntwg. Leem khauj. Tsom liaj heev. Liaj thiab. Tej nyuj tab tom sib caum ces teb chaws txawv lawm zuj zus, ho yus ces laus lawm zuj zus tiag tiag. Tsom liaj ko thaum twg mam siav li. Ntsuab xiab tej daim, ntsuab xiab tej daim lawv cog tsis tshua tuab yom. Puag tim Moos Cab, puag tim Moos Cab. Peb twb nyob Moos Cab tab sis peb nyob nraum Liaj Qhua, no yog puag tim Moos Cab no, no yog puag tim Moos Cab. Peb ces Liaj Qhua xwb ces no ces yog puag tim Moos Cab xwb. Tsom puag sab mus nraum Moos Os rau nej saib. Ces kev pem Moos Os lawm. Muaj ib qho npuaj hauv cov ntoo nti tas nej tsis pom. Kev pem Moos Os, puag thaum ntawd peb tuaj taug ces yog av, kev av xwb na. Ib zaug no zoo li zoo no xwb. Cov ib zaug no ces tsis laib taug zoo ib yam li thaum ub peb lawm. Thaum ub peb ces khiav mus khiav los txhua txhua hnub vas xuv ces peb teem taub tag, phem nkauj tag rau txoj kev no xwb os. Tib qho peb mus tawm peb teem taub tag, khoov pob tag, ev txhuv khoov pob tag. Coob leej coob tus, yuav tsum nco tau xwb txoj kev mus os na yom. Peb cov Hmoob mus os ces yuav tsum nco tau. Ib zaug no txawv lawm tiag tiag no puag tim dej, puag tim roob dej Noj Su, puag tim roob Tshaj Tw. Txheej qhov no nraum ces yog nraum Moos Os. Saib tej no tseem kho siab kawg, tseem nco puag thaum ntawd mus ko taw khiav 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 khiav. Yus tseem me me quav thiab lawv tsis tshua kam tos yus thiab mas yus caum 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 lawv quaj tsheej pluag li. Caum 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 cov nus quaj tsheej pluag li. Muab xav los cas dhau los hnub no thiab muab xav los ces tseem nco lub sij hawm ntawd kawg. Tseem nco thaum ib leeg hnab txhuv khiav tsis tau, khiav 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 tsis tau nce toj los yog txog hnub vas xuv yuav mus tsev ces ib thaum ces mus lig lig ces khiav tsis tau, caum cov nus ces khiav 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 quaj tsheej pluag. Tsis khiav tiag los lawv khiav tiag lawm, yuav tsaus ntuj ces yuav tau khiav caum. Thaum ntawd los yus yeej tseem me thiab lauj. Muab xav los ces ib kuv tus nus tseem yau kuv. Muab xav los ces kho siab kawg. Lub dab laug tsis yau kuv mas. Ib zaug no ces tsis laib mus ko taw yom. Cov yau zaug no tsis paub txoj kev txom nyem thaum yus mus ko taw ntawd. Rov qab los rau tom, tom hoo maum thab ham tab sis tsis yog hoo maum thab ham thiab lauj. Hoo maum thab ham nti xwb, hoo maum thab ham me me qhuav nti. Peb ntxawm yom, tso li no xwb peb tsev, peb tsev os no. Bye bye, peb nyob nrad. Zoo tsawb mam tuaj thaij dua nej saib os.